Hello, lasi nanglitum nanglangdun-ik tha. Dinner waterfall pu alangsun neli paklang ponpo pini abangke. Si alangsun abangke ingtui ta ingtui o-e, ingdei ta ingdei o-e, bonsitame langmepik adim abang. Ingtui ving hoi hoi alangsun tame. Alang la chethingpik an. Jirikindeng anatthu si do, lasi nanglangdun-iknon, nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang akimi lang pulo tangte subscribe-ik tha lapen bell icon along bell-ik tha lapen like, comment, subscribe, share-ik tha nanglitum. To, tinte lang-ik sinang video le, nanglitum nanglangdun-ik tha. To, kadokave ta nanglangdun-iknon, pini nelitum langdamji lake dinner waterfall, non dambomlo, lasi nanglangdun-iknon. Dinner waterfall, gari pen dambomlo jo. Dambomlo non. Leji tok dok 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 asonlo. Lasi nanglangdun-ik bomlo. Lasi non nelitum jirpo atum pen dambomlo. Lasi nangpaklang ponbom to nanglangdun-ik bomlo nanglitum sitame. Lasi non gari pen lahenlo. Alang athak abangke chethingpik jo, alang abangke nanglitum ta lang-ik tha. Chethingpik an. Lahenlo alangsun. Wow, kelang me. Wow. Nangjui-ik tha nanglitum ta, Jirikindeng. Jo, lahenlo alang abi abangke. Alangsun ta langmepik, neli paklang-ikpo, ekdom pura. Nangpaklangpo, lasi nelitum pini nangkejui, lasi langmepik don atum, lasi nanglitum sitame nangjui tha, Jirikindeng anatthu labangso alangsun ke dinner waterfall pu henlo alangsun amen ke. Wow, kelang me jo, lang-ik tha, komat. Chethingpik an.